Shalom, midam ciat he le guai, khatvei i channel panin na khut uh hong len leuleu ing ei leh. Tuni March kha 25, 2026 ni na zong pen Middle East tawh kisai in ah nunga i video le tu kikal sungin ah thupiangte lak panin ah a lunglut huai deuh in ah i ngaihsutte a tomno in ah kihawm sawn kik leuleu nuam hi hang. A thu tuamtuam hangin ah zani video bawl man kei kiau hangin ah, ahi zongin ah, zanhal panin ah tu kikal sung a huampi in ah en kik ni in ah, tua nunga i video a nunung penpen a i gen ahi USA te in ah pen bel Iran tawh galdaih nading, themvei sung galdaihna a om theih nadingin ah, proposal khat na na bawlkhia uh hi cih pen bel news khat panin ah leak hi cih thu i gen a, tua thu pen bel dik ding maw dik lo ding cih pen bel ettoh lai ding hi ci a i gen thu pen a dik hi dingin ah lamethuai hong suak hi. Bang hang hiam cih leh tu in ah Wall Street Journal in ah a genna ah bang thu hong gen hiam cih tak ciangin ah Iran lamte kiang panin ah zong pen bel gal pen bel tawlngak phot theih nading tawh kisai in ah pen bel amau lunggulhna, USA te in ah a zuih ding a lunggulhna uh pen bel hong propose uh, hong sungkhia uh hi ci in ah hong suaksak uh hi. Tua Wall Street Journal in a genna ah tua Iran te kiang panin ah, Iran te i lunggulh galkhawl nadingin ah a lunggulh uh, a propose uh thute pen thu sagih na pha in ah, khatna pen bel gal a kitawlngak zenzen le Israel te in ah Hezbollah te le Lebanon te pen bel lunghuah kap ngei nawn lo ding hi cih thu pen thukimna neih ding ka lunggulh uh hi ci in ah gen hi. In ah hih tawh kisai pen Israel te le USA te lampang panin ah a thusun uh tawh a kilehbulh suak lian mawk hi. Zan a i gen a om mah bangin ah US lamte i thusunna hi le pen bel Hezbollah te ahi zongin ah Iran tawh proxy a kizom khempeuh pen bel khawl ding, Iran tawh kizom nawn lo ding cih thu hi in ah, ahi zongin ah tu in ah pen bel Iran te kiang pan a a lunggulh uh pen Israel in ah tua Iran tawh bel pawl, thautawite pen bel Israel in kapsak nawn lo ding cih thu sung leuleu hi. Tuate a thu nihna ah Hormuz tuikulh pen Iran te in ah honsak dingin ah, tua a honsak uh tak ciangin ah pen bel tua tuikulh zui a tembaw pai khempeuh pen bel Iran in ah a khawn la ding hi ung. Tua pen bel thukimna sungah hel ding ka lunggulh uh hi ci in ah propose hi cih thu ahi hi. Tua khit teh a thu thumna ah tua Persia le Arabia tuikulh a om USA te i galkap phual teng khempeuh pen bel a vek un ah ciah ta hen cih pen bel Iran te in ah a lunggulhna thusunna sung uah kihel hi. Tua khit teh a lina ah tua gal sung khempeuh Iran te i supna baina khempeuh tawh kisai pen USA in ah siatvatna ci ding hi a, sum ahi zongin ah sum beite tung panin ah percent bangzah cih khat pen bel pia ding hi cih pen bel Iran te in ah lunggulh hi cih thu pen sung uh hi. Cihnopna ah, Iran te kiang lampang panin ah supna baina tampi om dingin ah tua teng khempeuh pen USA in ah a dip kik zo kei phial uh zongin ah, hehnepna bangzah hiam khat hong piak ding uh pen bel ka lunggulh uh hi ci in ah Iran in ah gen hi. Tua khit teh a ngana pen missile le nuclear program pen USA in ah khaktan lo ding in ah amau a ngeina bangin ah sem ding, missile lot nading pen taitua zah kantat ding cih dante pawl hi lo ding. Tua khit teh nuclear program zong pen bel a ngeina bangin ah zom ding cih pen bel amau a thusunna uah kihel hi cih thu in ah, hih a thusunna ziate uh i ngaihsut tak ciangin ah pen USA te lampang panin ah a thusun uh tawh a kilehbulh vive ahih manin ah hih munah thukimna a ngah ding uh pen haksa mahmah dingin ah lamethuai hi. A gukna ah USA in ah Iran te i sipuai tawh kisai a khaktan uh sanction a piak khempeuh pen bel thunciat om lo in ah a vekin ah honsak ta ding cih thu hi in ah, tua khit teh a sagihna le a tawpna ah mailam hun ah pen bel tua dan in ah gal pen tong miau in ah warning pia lopi in ah hih nawn lo ding. Ahih kei leh hoih takin ah, galvai thu le la om masa lopi in ah gal kido mawkmawk nawn lo ding cih pen bel Iran te lampang panin ah a lunggulhna uh a thusunna uh ah kihel hi cih thu ahi hi. In ah tua Iran te i thusun zia i ngaihsut tak ciangin ah pen bel nunga i gen USA te i thusun zia tawh a kisan kim theih ding uh pen bel a haksa mahmah ding tawh a kibang ahi hi. Ahi zongin ah hih tawh kizui in ah pen bel hiah video sungah USA te i kumpipa in ah media te tungah thu hong gen in ah bang ci hiam cih leh, Iran te pen bel nuclear neih loh ding thukim khin ta uh hi ci-in ah hiah media mai ah hong gen hi. Tham lo in ah USA te i secretary pa in ah zong pen bel tua vai thu kikupna pen bel ko zong a om hi in ah mi tampi mai ah pen bel Iran te in ah nuclear zop loh ding pen bel a thukim hi ci-in ah hih tadensa shinlin puai mah ah gen hi. In bangbang ahi zongin ah pen tua thukimna om bangin ah Iran in ah sem takpi maw sem takpi lo cih pen bel ko kician takin ah a sul zuih ding hi ung ci-in ah USA te i secretary pa in ah gen beh hi. Tham lo in ah hih galvai ah pen Donald Trump pen tuma lam in ah ong ong buabua in ah bangci hiam cih leh hih gal ah pen bel USA in ah kizo hi ci-in ah thu ong tangko in ah a nawngkai pen fake news te in ah koi dan in ah ong gen hiam cih pen a nawngkai zaw hi in ah a taktak in ah USA in ah gal kizo hi ci-in ah ong gen leuleu hi. In hih tawh kisai in ah pen bel nung a US le Iran a buai masak lai in ah zong pen tua dan mah in ah US lam ahih kei leh Israel te lam pang panin ah gal kizo hi ci-in ah a gen uh ahi hi. Tua dan mah in ah Iran lamte in ah zong gal kizo hi ci-in ah pawi a kham liang uh ahih manin ah tu tunga zong pen ol takin ah US lamte in zo hi a cih uh pen up pah lian theih ding dan suak lo dingin ah ka lamen hi. Tuate Israel IDF lam panin ah thu khat ong khahkhia uh in ah tua pen bang hiam cih leh hiah man sungah i muhte danin ah Iran te in ah leinuai ah missile bawlna ahih kei leh missile khuapi pen bel hih danin ah nei hi cih thu hi in ah tua danin ah missile khuapi a neih uh pen bel mun 27 ah om hi ci mawk hi. In ah tua missile khuapi a kicih zah khat in ah tua missile bawlna tawh missile lotkhiatna tawh tua khit takteh tua munte pen bel meileng haw bang aw tawh nopci takin ah na na bawl uh in ah tua munte pen bel a zan cimzah dongin ah thakhat thu in ah kap zan theih ding hi lo hi ci mawk hi. Bang hang hiam cih leh lei pualam panin ah tua munte a thukna pen bel mita 500 panin ah 800 kikal bang thuk ahih manin ah thakhat thu in ah tua munte pen den zan zawh theih nading lampi om lo hi ci-in ah thu ong suah mawk uh hi. Tua ahih manin ah hih pen bel Israel te a dingin ah le USA te a dingin ah a nawngkai mahmah thu khat a suak ahi hi. Tuate zan hal a i video le tu kikal sungin ah pen bel Israel te in ah Iran te tawh a kizom Iran te i missile lotkhiatna mun le Iran te i missile kholna ahi zongin ah tua khit takteh Iran te i missile puahna munte ahi zongin ah pen bel a suksiat uh a kap vekpi uh pen bel mun 600 kikap hi ci zen hi. In ah tua mun 600 a kapna sung uh pen bel Israel galkapte supna baina om lo in ah nuamtakin ah kikap thei hi ci-in ah gen hi. Tuate hih video leuleu pen Iran te i galvan bawlna nasia mahmah mun khat hi in ah Isfahan ah a om hi in ah tua mun pen Israel te in ah na na kap thei uh in ah tua a kapna zong pen bel lawhcing takin ah kikap thei hi ci-in ah Israel te in ah ong tangko hi. Tua ahih manin ah hih mun ah zong pen bel Iran te i galvan tampi tak pen bel vut le vai suak ding hi cih thu ahi hi. Tuate tu tadi in ah pen bel Israel ah USA te in ah embassy pen tanyung pen mun nih ah a nei uh hi in ah Tel Aviv le Jerusalem ah a om hi in Tel Aviv ah pen zaw bek kizang in ah Jerusalem ah zaw pen a om ahi hangin ah kihong lo in ah a thu bek in ah a om ahi hi. Tun pen tua pen bel USA te in ah Jerusalem ah tanyung a thak bawl in ah building a thak lam ngiat ding hi cih pen bel Israel in ah USA te i lunggulhna kithukimpih hi ci-in ah kitangko hi. Tua ahih manin ah hih mun ah pen bel USA te in ah amau tanyung ding pen Jerusalem ah amau ngiat in ah a thak lam ding maw, ahih kei leh Israel in ah lamsak ding maw, koici dan a gel ding cih pen kician lian in ah a kigenna news sungah a om lian lo hangin ah pen tu laitak a Jerusalem ah a om USA tanyung pen tua ci-in ah kikoih suak dingin ah kizang nawn lo dingin ah a thak mun khat pen USA in ah zat sawm in ah a sawt lo in ah tua mun zang in ah Jerusalem mah pen bel USA tanyung hong in ah tua lai mun ah visa vai ahi zongin ah vai tuamtuam ahi zongin ah kisem ding hi cih thu ahi hi. Tua khit teh tua tadensa shinlin puai sung mah pen bel Donald Trump in ah a thugenna sungah Iran in ah letsong manpha mahmah hong pia ahih manin ah nakpi takin ah ka lungdam hi ci-in ah gen tuntun in ah tua a gen pen bang a gen nuam hiam i cih tak ciangin ah, dena i gen Hormuz tuikulh Iran te in ah a honna thu a gen hi in ah, tua thu tawh kisai pen bel Wall Street Journal i genna dan ahi leh pen bel, Iran in ah tua Hormuz tuikulh a zui tembaw khempeuhte tung panin ah a khawn la ding cih thu hi in ah, tua pen, tua tawh kisai pen USA te lampang panin ah amau koici dawn kik ding cih pen bel, a tel lian nai lo a suak hi a, ahi zongin ah tua Donald Trump i thugen zia tungtawnin ahi zongin ah Iran lamte kiang panin ah, tua themvei sung gal daih nading tawh kisai proposal a piakna tungtawn un ah ahi zongin ah pen bel tua Hormuz tuikulh pen Iran in ah hon ding mah pen bel thukim hi dingin ah uphuai takpi suak hi. Tua ahih manin ah hih a kihon takpi le pen bel Donald Trump a dingin ah zong, letsong lianpi khat a ngah zah in ah a kingaihsut theih ding mah hi ci ding thu a suak ahi hi. Tham lo in ah tua danin ah Donald Trump in ah Iran in ah letsong tampi man ong pia hi a cih tak ciangin ah bang zong a gen nuam hiam i cih tak ciangin ah pen Iran te in ah pen bel dena i gen nuclear program, nuclear bawl nading vai pen USA te deihna ong mang in ah nuclear neih nop loh nading thukim in ah uranium pen behlap nawn lo bek hi lo in ah bemak khiatsuk ding thukim hi cih thu a gen nuam ahi hi. Ahi zongin ah hih tawh kisai in ah pen dena Iran te i lunggulhna thu i genna sungah, thu kisungte i ngaihsut takteh Donald Trump i gen zia tawh a kituak lian lo ong suak ahih manin ah mailamah koi danin ah ong paito uh hiam cih pen bel news et tohtoh lai ding a suak ding ahi hi. Tuate tuni hih video kong record ma ciangciang pen Israel ah gal patauh dak 23 vei ging in ah tuate in pen bel Tel Aviv zong na sukha in ah mi 12 val liam hi ci-in ah The Jerusalem Post in ah tangko hi. In ah a si pen bel lawlaw se pen kum 27 a pha mi khat si hi cih ciang pen taden kingah phot hi ci-in ah tadente sungah kigelh hi. Nunga i video nunung penpen tungtawn in ah USA dollar 10 pen uba in ah super thanks in ah ong khak ahih manin ah nakpi takin ah lungdamna nei ing. In ah tua danin ah i video te tungtawn in ah a munmun panin ah super thanks ong khak tautau a kuamah peuh tungah nakpi takin ah lungdam in ah nong piakkhiatna khempeuh uh pen Pasian in ah ong muak suaksak lo ding a, na sepna, na bawlna, na zonna, na vaihna uh ah thupha tawh ong thuk ding hi cih pen ka upna le ka lunggulhna, ka kong thungetsakna ahi hi. Ahih leh guai, tuni tua zah ci pak ni in ah vekpi tungah lungdam in ah i channel ah subscribe ong mekte, video te ong etsak in like ong piak, comment ong gelh vekpi tungah lungdam mahmah in ah a mu nuam, a thei nuam khat peuh a dingin ah zong na na share sak un la, a hun zui in ah ki-update toto zel ding hi hang. Vekpi tungah lungdam.